Ku magenekerezo ya 10 na 11 Gitugutu no mwaka, cegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka nyakubahwa Denise Ndadaye ari kumwe na bamwe mu bakenguzamateka yaritavye ihwaniro rigira gatatu ridasanzwe ry'abakenyezi b'indongozi ryatunganijwe n'urwego rw'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu rujejwe iterambere mu Burundi OPDD Burundi kuva ku igenekerezo rya 10 gushika ku rya 12 Gitugutu no mwaka mu gisagara ca Bujumbura. Iyo nama yahuza abakenyezi b'imboneza ziri mu ishirahamwe ry'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu muri Afrika rijejwe iterambere OPEDAD, ikaba yari yateguwe ku civugo amagara meza n'ingaburo ibereye ku bakenyezi, ibibondo, abana n'imiyabaga. Ibirori vyo kugurura iyo nama vyari vyatewe iteka na nyakubahwa Prosper Bazombanza, icegera c'umukuru w'igihugu, ari nawe yareserukiye umukuru w'igihugu. Mu ijambo ryo kugurura ibikorwa vy'iryo hwaniro, nyakubahwa Prosper Bazombanza yamenyesheje ko leta y'u Burundi yashize imbere ibijanye n'amagara meza n'ingaburo ibereye mu gihugu. Bimwe mu vyo yashikirije vyerekana ko leta y'u Burundi iriko irashira mu ngiro politike ijanye n'amagara meza n'ingaburo ibereye mu gihugu, harimo guteza imbere igisata c'uburimyi n'umugambi uri kurarangurwa wo kubaka ibitaro muri buri komine hamwe n'ayandi mavuriro. Yabandanije asigura ko utundi twigoro leta yakoze two guteza imbere ubuzima bw'abenegihugu ari nk'ishingwa ry'amabanki y'iterambere ry'abakenyezi n'urwaruka. Nyakubahwa Angeline Ndayishimiye, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, nawe yamenyesheje ko mu ntumbero yo gushigikira imigambi ya leta yo guteza imbere igihugu, urwego rw'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu rujejwe iterambere mu Burundi rwatanguje isekeza ryo kurwanya ugufungura nabi. Ati urwo rwego rurafasha mu kugabanya ugukura nabi kw'abana biturutse ku gufungura nabi. Yarongeye amenyesha ko urwo rwego rutanga inyigisho ku benegihugu zibafasha guhindura no guteza imbere ubuzima bwabo n'ubw'abana babo, nk'izijanye no kwijukira kuja kwa muganga ku bakenyezi bibungenze canke bibarutse, ukonsa abana babo, ugufungura neza n'ibindi. Kabaye kandi akaryo ku bari bitavye iryo hwaniro ko guhanahana ivyiyumviro vyofasha mu gutorera umuturama ibijanye n'amagara meza n'ingaburo ibereye ku bakenyezi n'ibibondo. Iruhande y'abakenyezi b'indongozi zitandukanye zo mu Burundi, iyo nama yari yitabwe kandi n'imboneza z'abakenyezi zaje ziva mu bindi bihugu vya Afrika bitandukanye, harimwo na nyakubahwa umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Nigeria Aisha Buhari, ari nawe arongoye ishirahamwe OPEDAD muri kino gihe. Harimwo kandi na nyakubahwa Salma Kikwete, umutambukanyi wahoze arongoye igihugu ca Tanzania n'abandi.